បាទសូមជម្រាបសួរលោកគ្រូអ្នកគ្រូបងប្អូនសិស្សសាស្ត្រាចារ្យឬលំហាត់ខ្សែកោងរបស់គ្នាជាទីរាប់អានថ្ងៃនេះមានលំហាត់ខ្សែកោង 1 ដែលស្ថិតនៅក្នុងលេខរៀងទី 9 បាទគេឲ្យអនុគមអ៊ីក្រិចស្មើនឹងប្រភេទ ពីអាយកំណត់តម្លៃ M ដើម្បីបន្ទាត់ដេកាត់ជាមួយនឹងក្រាប់សេតាមពីចំណុចផ្សេងគ្នាគឺ AB នេះគឺផ្សេងពី O បើយើងមើលលើត្រីកោណ OAB នេះអញ្ចឹងក៏នៅ AB នេះគឺមិនអាចមានសូន្យសូន្យបានទេយោហើយមួយទៀតត្រីកោណ OAB មានទីកលាស្មើជាមួយនឹងរឹស 3នេះគេប្រាប់ថាO គឺជាគុលតម្រុយអញ្ចឹង អញ្ចឹងពេលដែលយើងរកអ្វីដែលជាប់ពាក់ព័ន្ធជាមួយ AB យើងត្រូវលើកលក្ខខណ្ឌត្រង់ x 0 និង y 0 និយាយរួមគឺកូអណេតរបស់វានឹងមួយចោលបាទឥឡូវយើងមកមើលដំណោះស្រាយទាំងអស់គ្នានេះគេមានអនុគម y ស្មើប៉ុណ្ណឹងដោយសារតែវាបើយើងសិក្សាអនុគមគឺវាមាន derivative មានអីច្រើនហើយ limit គឺយើងត្រូវការគណនាមានហូតជាកតាមានអី ຈຶ່ງຍິຕຶ້ອໍາລາຍວິທະຊາຮຽງການອະນິດໄດ້ມີງີສຮູ້ຂອງການເດຣເວໃຫ້ງີສຮູ້ຂອງການກະນີລິມິດພ້ອງໄດ້ອັນນີ້ເລກ 1 ສະຫນູເອງກະອາຍສຶກສາທີລະພຽບຫຼືສອງກາບໄດ້ສາແຕ່ក្នុងລົມຫັດຂອງເຈິງມັນຕອນໂຣດານໂຣອີ່ອັນຈັ່ງເຈິງໂຣດານໂຣຕຶດດາທີລະພຽບក្នុងຕຶດດາທີລະພຽບມີລິມິດອະສິມໂຕດມີເດຣເວທໍາລາຍປາລະມາຈັ່ງໃດຫາຍມາຕິດຄືສອງຂ້າຍກອງແຕ່ມະດອງບາດລະຍັງໂຣດານກຳນັດຂອງເວໄດ້ສາແຕ່ນີ້ຊິລະບົບພຽບຍັງຕ້ອງອ້າຍລັກຄັນພຽບບາຍຂອງເວຄື ខោពីសូនភាពបាយរបស់វាគឺអិច3មួយអញ្ចឹងនាំឲ្យអិច3មួយខោពីសូនគឺទាញបានអិចខោពីដកមួយអញ្ចឹងដែនកំណត់វានឹងគឺស្មើនឹងអដកធៀបដកមួយនឹងកវាត់ចោលក្រៅពីនឹងវាអាចដើរបានសេរីក្នុងអនេះបើយើងផ្សារភ្ជាប់ទៅក្នុងលីមីតអនឹងគឺមានអណនបូកផងអណនដកផងហើយផ្នែកដកចេញនេះក៏ស្មើនឹងមួយលីមីតដែរគឺលីមីតអិចខិតរោដកមួយបាទឥឡូវយើងមើលលីមីតចុងដែនរបស់វាគឺអិចខិតរោអណន ក្លាយអែគឺអណនហើយយើងអនុគមដើមមកដាក់ក៏បានតែយើងអនុគមដើមមកដាក់គឺយើងហូតជាកតាញ៉ៃៗព្រោះលីមីតវារៀងអណនលើអណនតែរពេលនេះមិនបាច់ទេយើងគ្រាន់តែជួសអណនចូលទៅឃើញសូនហើយស្មើនឹង 2 តែម្ដងអញ្ចឹងកន្លែងនៃលីមីតត្រង់អណនស្មើចំនួន8ហ្នឹងគឺគេសន្និដ្ឋានថាបន្ទាត់អ៊ីក្រិចស្មើ2គឺជាអាស៊ីមតូតដេកនៃក្រាបសេចូលដល់លីមីតអ៊ីក្រិចខិតរោដកមួយនេះយើងមិនបាច់ដកមួយឆ្វេងដកមួយស្ដាំទេចាំតែពិនិត្យមើលលើតារាធារភាពយើងមើលតាមទិសដៅរបស់ព្រួញវាតែម្ដងនេះដាក់ទៅឃើញអានេះដាក់ ដកមួយចូលទៅសម្រាប់ភាគបែងគឺស្មើនឹង0អញ្ចឹងមួយលើ0ស្មើអណនឬក៏ដកបូកអណនក៏បានអញ្ចឹងអិចខិតរោចំនួន8ស្មើអណននល់បន្ទាត់កន្លែងនោះអិចស្មើនឹងដកមួយហ្នឹងបាទគឺជាអាស៊ីមតូតឈោនៃក្រាបសេបន្តមកទៀតយើងធ្វើការរោដេរីវេរបស់អនុគមយើងយកអានេះមកដេរីវេក៏បានយកអានេះមកដេរីវេក៏បានតែយកអានេះមកដេរីវេផាជាខ្លីជាងអញ្ចឹងយើងដេរីវេ2មកស្មើ0 ចំនួនធេលើអធេសញ្ញាដកចេញមកជា3សម្រាប់ភាគបែងគឺស្វ័យគុណយើងត្រូវតម្លើង1បើថា1ឡើង2បើ2ឡើង3អញ្ចឹងទៅហ្នឹងសម្រាប់ករណីចំនួនធេនៅលើអធេបាទអញ្ចឹងលេខ1វិជ្ជមានភាគបែងការ៉េទៀតក៏វិជ្ជមានដែរអញ្ចឹងបើវិជ្ជមានលើវិជ្ជមានបានតែជាចំនួនវិជ្ជមាននាំឲ្យយើងសន្និដ្ឋានថា y គឺជាអនុគមការនិន្នាការគ្មានតម្លៃបរមាធិបនោះទេបើសិនជាភាគយកមាន x ទៀតយើងអាច មានករណីតម្លៃបរមាធិបកើតឡើងដែរតែនេះអត់មានសោះអញ្ចឹងយើងសន្និដ្ឋានថាគ្មានតម្លៃបរមាធិបទេឥឡូវយើងមើលតារាអធិរភាពរបស់អនុគម y វាយ៉ាងម៉េចដែរដែនគឺកំណត់ពីដកអណន្តទៅដល់បូកអណន្តលើកលែងត្រង់ដក1អញ្ចឹងឡើយដក1យើងបញ្ចូល2ដោយសារតែអនុគមការនេះដាក់សញ្ញាបូកឡើង y
hay prunch bay lang lơ sân rút dương tới vì đợt lơ limit limit trong độ ở non sma nó pi limit trong bộ ở non có sma pi đài limit trong độ mũi sma nó bộ độ ở non chân việc càng bị cầm lang lơ lại đi bắt thì bộ ở non đấy anh ấy càng bị cầm lang lơ lại nhưng là chập đam nên nó là bắt toát chậu sma độ mũi đó cứ sma nó độ ở non là ngay mà sma bộ ở non bàn này bà lấy dương mới này sai cao này sai cao chúng ta rồi chúng ta bắt sau viên sai cao chúng mới được ăn cô ở đây bà này áp xin ở này chứng những bạn ấy dân ai viết sâu nè mà đâu không thể chứng bà x mà sâu chứng bà ấy x mà sâu nó y gạch mà lại anh cũng đàm đến cứ bị x bộ mũi này lợi bộ mũi chứng lại x bàn chủ đề sâu nó hãy đi sâu chứng mà mũi lớn mũi chấm lại thêm mũi mũi tiết này y gạch mà sâu cứ bị x bộ mũi này lợi x bộ mũi đến cứ mà sâu hiện bài mà lại mà sâu mà tiết được sao tại lẽ khăn bảo viết x không bị độ mũi này rồi tự hào chứng như tìm màn bị ảnh bộ mùi mà xấu nó mà ảnh mà độ mùi lớn vì bà lấy dân mực sai cao bà này sai cao nên là xin tốt đây bảo viết cứ y gạch mà cho mùi nâng phí hay nâng là xin tốt cho ảnh mà độ mùi và toàn xem xe này cứ nâng xin lúa tìm phí để rước xin lúa bè để chẳng dương của mà khoa về phía chẳng sai cao càng càng từ phí là hồ đọc bộ nón chẳng như cũng mất cho chúng mình lấy nít cho chúng mình lấy nít rút bánh trùn bánh trùn như cùi cao ôm cho mình là xìm tàu châu năng đầy cho bảo vệ tầng anh đi gần chẳng càng bị đỏ nón từ đó phí mà nít cứ chưa đủ riêng là bốc sai cao mà dường anh lấy xem xe nít và dường lấy đi râu không thế vì vừa lo dường mạnh đã lấy đi râu nên các bạn hiện đại ta lấy xin khăn lúc khăn là không sai cao tới ba này mà lấy châu đó xin lúa bể bà sử dụng bê thì ở trong nó tầm lại ấm là bê mình toát đến cắt cho mùi nước xài cao xe trong phi dùm nó a bê xe như này hỏi thì là tầy cao o a bê nó cứ smile cho mùi nước bê chẳng dừng dây bị mình toát cắt cho mùi nước xài cao như trời miên sử dụng cao xí hay kì bà sử dụng cao xí bảo viết cứ dừng dấu anh cũng đại miên cao tầm nàng xe anh cũng đại miên cao tầm nàng bật toát đề nó do ai mà cái này màu anh cũng một bộ dưỡng cứ bị x bộ mũi này lơ x bộ mũi anh ấy tầm nàng cao xe anh ấy tầm nàng bật toát đề cứ đọ bị x bộ cho mũi nó ẩm rồi dưỡng thua ca tầm rơi phía bài bằng viên tịch máu anh ấy bị x bộ mũi này đá phía bài lục cha anh ấy rồi một hàng này chẳng đọ bị x quân nâng x bạc đọ bị x rè đọ bị x quân nâng bộ mũi mà đọ bị x âm quân nâng x ba là chỉ ẩm x âm quân nâng mũi ba là chỉ bộ ẩm bỏ hẳn đi mà ông tìm mùi thường ớt tai dựng mày là nè bỏ hẳn đi để sao mình nhạc đỏ nhẹ nháy bỏ việc mà ông tìm mùi ớt dựng bán bỏ nó bộ thường ớt đi bộ đi chênh mặt đỏ đỏ thường ớt chênh dựng bán pi ích rê bộ pi ích ní đỏ cho mình nâng ấm ích đỏ nâng ấm mà đi nó chạm nâng xếp cứ nhạc bộ đỏ đà chênh dựng bán pi ích bộ mùi hà ní dựng bộ vào châu phía mà nè pi ích bộ cho mình nâng pi ích mà nó buồn ích buồn ích anh đi chọc cho mình nâng ấm ích hậu để chữ tai dựng bán buồn đỏ cho mình nâng ấm cái ta áo ích hồi à này lấy được chữ ấm này thì thế chẳng những bạn pi x rê bộ cho mùi nó buồn đo âm cái tài ấy đo nó âm bộ cho mùi nó mùi mà sầu này cứ chưa sầu mấy ca ở chẳng nằm bề xài cong hay nằm một toát cắt khnía trong pi chúng lại à bề xài khnía bán lúc tra tại chẳng cứ lúc tra tại sầu mấy ca ở nó miên được pi xài khnía miết bà miên được pi xài khnía lúc tra tại để ta bỏ dưới cứ thông chiến sầu chẳng bà để ta thông miên sầu dương thời rồi để ta bảo vệ mùi mùi máu chân để ta smile mà là để ta cái smile năng b cái đấy độ cho mùi năng buồn a c đấy dương bạch phải để ta tìm thấy non từ dù chứ như phải để ta thò mà đà ta để xa tại mê cồn viêm mê gì lấy cù chân b cái smile năng buồn độ cho mùi năng ấm a smile p c smile độ ấm bộ cho mùi năng mùi chân để ta smile năng b cái đấy độ năng buồn a c b cái smile cho mùi năng buồn độ cho mùi năng ấm lựa chia cái đấy đỏ buồn này buồn đủ môn a dương pì c dương cứ đỏ âm bột cho mùi nắng mùi chân dương bản cái lấy này lựa chia cái đấy cứ a đỏ b lựa chia cái đấy smile cho mùi nắng a cái đấy đỏ pì a b bột cho mùi nắng b cái đấy hai anh ấy vòng bay này buồn cùng pì bay dương cùng bắt đầu nhà màu dương bản này khác này buồn cái đấy đỏ vòng mũi pì a b và này pì cùng buồn cùng nắng âm smile đỏ vòng bay âm đỏ âm lựa chia cái đấy smile âm cái đấy này bàn lựa chia đỏ bạc đỏ bột chân bay âm này đọ ba bộ đọ anh chơi ban phẩm bảy si song ở máu những ban phẩm màn chắc những ban âm gầy bộ chấm muối phẩm bảy muối chấm luôn đại lời chơi gầy với chấm miên đã hỏi hỏi biết được bộ chấm muối chấm luôn đại với chấm miên tiết chắc no mai cầm xong để ta nó cứ với chấm miên chỉ định chấm cuốc cướp tầm lại âm chia bỏ e bàn này thay do âm smile cái ba này
bà định ní cứ ấm chia bỏ e bà này đa ba mặt dày ní ca cầm nọt lẹ khan đến cứ ấm chia bỏ e ban đuôi từ hỏi ní bà này phải cắt pi giùm nó cho nên tu từ đó na còn đây cắt tam pi giùm nó a bên cho nên đại lời dương mà mơ lẹ khan đi pi cứ dạng mạnh lẹ khan đi pi cái prap tháp tì gà la bỏ tì chọn o a b s ma rực bảy chân dược bán s o a b s ma rực bảy tại bà dương mơ lư rục khi bỏ dự ta dương miền S smile cho mùi nâng ấy là chẳng dương ai tập bình đất mơ lơ rụp hiếp thòa mà đáp tì là bỏ tay cáo cứ smile nâng mùi phía phí bát quân cho mùi nâng ngầm bù bà chẳng là dương tập mơ rụp riêng nhằm mạch ta về mình ngầm bù nhằm mạch miền bát nhằm mạch đài bà ní cứ tì cáo O A B nhằm cúp cho bà phía máu đại A B sẵn lơ bần toát phong sẵn lơ xài cáo phong chẳng ní cứ chi tri con sa mạnh mùi dừng ai sao than thật về cái như được của tri con sa ba đại ban đây vừa nâng viết chỉ lẽ khăn tu tư bởi lẽ khăn tu tư bị ai nâng này ai nâng này ta à bê này chân là bê ban lẽ khăn tu mùi dừng thử score của khu về mùi chân như tàng ha cứ chi chùm nào cái này ô nơi lơ bằng toát đê rư co nơi lơ bằng toát à bê chân như bạn ô ha cứ chỉ cầm khu hành chân rụng môn tì là rồi bỏ tri con cứ sa mùi phía phí bạn bạn dân cứ a b quân chúng mình gặp bùa bùa này cứ nâng cao tay cao chân gặp bùa cứ ô ha gặp bùa ô ha như ai sẽ tha smile chúng mình chúng ngay pi chúng nói ô từ đó bạn toát d của bạn này chân dân bạn cứ tăng ô ha và to gì đấy như ai prao chỉ chúng ngay pi chúng nói ô mà đó bạn toát d bao nhiêu và lời dân từ mưa lưu đồng nọc sai dân mình to tiết chân slow cắt cả mưa rụng hai cứ tì là bỏ tay cao ô a b cứ smile mũi vị pi này bát con chấm muối nó cầm pu cứ bát à bé hai cầm pu ô ha anh ấy cầm pu nó cào tay cào đó chân thì phèo đấy ha chưa chấm nó cay này ô móc bẩn toát đê bao nhiêu lời dương thử score khá là không này dương thử score à bé smart mà ô ha smart mà lời dương bình định này thì chưa được bay châu lại tì làng thì sân móc được bay smart muối việt pi quân nó vài à bé quân nó chấm ngay pi chấm nó ô mà rổ bẩn toát đê này ô ha chứ bắt đầu mở lại tổng tỷ lệ đi màu thì dân tiên như là A, B, quân chung mươi nâng chung ngài, P chung lệch ô mà mình toàn đem mấy dân bản này. Chứ dân bản SMA chung mươi nâng P rứ 7 đạn tâm nhạc đầu tiên mùi. Hai đây bây giờ đạn tâm nhạc đầu tiên mùi, phù hành dân toàn score, anh dân toàn score dân tờ rô với mùi mùi. Chứ dân ai rô A, B môn các bản rô chung ngài, P chung lệch ô mà mình toàn đem môn các bản, K rô ấy cái đó mình sống khán A, P nhạc nâng cứ chọp chung mươi nâng ẩm. Chứ chọp ẩm dân mạch, lời dân mình chung ngài, P chung lệch ô mà rô bình toát đề này cứ cầm nọt đói xa mấy ca y rạch xa độ pi x bộ cho mươi nâng ẩm chân những bạn muốn chụp ngay pi dùm lạch ô mà rồi bình toát đề cầm nọt đề ấy và rụng một bộ viết cứ xa cho mươi nâng cầm lại đề khác a x rô bộ b y rạch rô bộ cho mươi nâng c chai cho mươi nâng radical a rê bộ cho mươi nâng b rê ní cứ a ní cứ b b xa mươi a xa pi x rô xa sâu này x rô xa sâu chân những bạn chụp ngay pi dùm lạch ô mà rồi bình toát đề cầm nọt đòi này làm lại đề khác này sâu sâu nó hỏi đó chúng mình đang ẩm mê con A mà phí mê con B mà chúng mình đang muối cái dựng bản mũi phí rẽ bộ mùi rẽ chứng nhận bản lại nít đó ấm những ai bằng bạc nhà đồ ăn vật cháu để xa ta nếu miên tập lại đạch hạt chứng nhận bản chẳng ngày phí dùm lạch ô mà rồi bằng tọa đề nó cứ mà đồng lại đạch hạt ấm nơi lứa rước bằng và to mà tiết dương thử đâu của bài A B kì của bài A B mà ít là chứng nhận đăng hay thả A B cứ chia chúng lại vật sọc rồi viên xài cao chúng mình đang bằng tọa chấn cọ này là bỏ a hay nước bé tới từ miền tầm nẹt nấu chấm muối nước sầm mây ca ơ bỏ dừa mà chấn như từ tang a miền cọ này o b miền cọ này đờ đại viết cứ chia rứa bỏ sầm mây ca ơ bỏ dừa mạnh mạnh hỏi y rạch o hay nước y rạch đờ đấy ta visma nó phần màn tiệt để sao ta a b thật là lừa grab c phong thật là lừa một toàn d phong grab c vừa đi là nhẹ nhàng tích chấn xong giờ một toàn d nó mà cho vẹn pon chấm muối nước chấm nước từng pì này chẳng ít on do mà chưa lại nên bạn ít lại on bảo viết smart độ pi on bộ chỉ mới nâng ẩm này hỏi bé có đôi khi đá cứ ít đỡ độ pi ít đỡ bộ chỉ mới nâng ẩm này hãy cứ chia cỏ này a bé rút riêng ba một phần nó hãy riêng thử rồi tiệt để xa tại pi rồi một vài a bé vì cho pẹp pon chỉ mới nâng ít on còn ít đỡ hay nâng ít on bộ chỉ mới đỡ chẳng như từ prao từ sự bận việc từ khi nông sản mấy cả ở bao nhiêu và rồi nông sản chạm tiền rồi một vài a bé tạm cái rồi trừ sự bật vẹt khi nông sản mấy cá ở cầm nọ đòi pi cái đấy bột buôn đỏ ấm ếch đỏ ấm bột mùi trời miền họ bột rước sma màn họ bột rước cứ sma đỏ bé nơi lơ à mà đỏ bé cứ đỏ buôn đỏ ấm nơi lơ pi à sma pi này nhà đầu hình lá mà những bạn ấm đó buồn
họ quân rứ cứ smile cho mùi nắng xe này lửa à cứ đo âm bộ muối này lửa pì này và nàng ấy chẳng những ai tiên như đó bài a bê cứ smile cho mùi radical x on đo cho mùi nắng x đỡ lửa chia gà rẻ bộ cho mùi đo pì x on bộ cho mùi nắng pì x đỡ lửa chia gà rẻ hết bạn smile chẳng để xa tại ở đây là bỏ a hay là ở đây là bỏ b nó cứ biến âm được cái này chắc pì bị đỏ cái này tức sâu này hai cái này một cái miền nhà đỏ thì tập vận miền nhà đỏ đó hay còn đỏ tức bàn được chia bộ bà đấy chương gì hậu đỏ pi trên gì cái ta hậu đỏ pi trên gì cái ta mà đi sao lại đỏ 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 pi lì cái này máu mà nó buồn thì bạn buồn cái ta đỏ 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 lì chỉ cái này anh ấy cái đôi khi chương gì bộ cho cái mà nó rứ pram cái ta đỏ đỏ lì chỉ cái này để xa tại không đẹp đâu từ bạn bây giờ bao nhiêu cứ miền đỏ đỏ thì chỉ bạn đỏ cái này bộ năng ích đơ cái đấy đỏ đằng pì ích ông ích đơ hỏi cùng mình đi khai từ chia cái đấy bà con bà này từ thái biết pì ích ông ích đơ tiết chân đi từ thói pì mười tiết chân với smile đỏ buôn cái đấy nè chân nhị bán rư pram quân chung nguyên năng rư ích ông cái đấy bộ đằng pì ích ông ích đơ bộ năng ích đơ lưu chia cái đấy đỏ buôn ích ông ích đơ chân nhị ai cùng từ chia cái đấy bà con đi bán smile rư pram cả ta ấy rư ích ông bộ ích đơ lưu chia cái đấy đỏ buôn ích ông ích đơ tai ích ong bộ ích đơ là bao nhiêu smile ấm đỏ buôn là lứa quỷ hỏi ích ong quân cho mùi được ích đơ smile là mùi đỏ cho mùi được âm là lứa quỷ chẳng những ai thôi ca chua châu tèm đỏ ở đây lược chìa ré buôn những ai xung đồ lòng pi thì chẳng chẳng những lược chìa ré mà đã tạm thì ta hỏi lược chìa ré chẳng những bạn âm cái ré đỏ nó cũng mấy ấm bộ đọc mùi lứa buôn này mánh buôn của mùi pi sau pi lấy một bài anh mình buôn pi đó cũng mấy đổi làm á này nơi đại xa ta đại này bốn quân đỏ pi đỏ bảy quân mũi đỏ bảy quân đường đỏ ấm mà được bốc và bảy âm chữ đỏ mà dịch khứ mà rứ pram rứ âm gre bốc cho mình đường bảy là lợi buồn buồn trên màu bàn mán bàn là chia pi pi là kháng phía bảy trên như bàn rứ pram lợi pi quân đường bảy âm gre bốc và bảy chân như bàn a bé hai nâng chồng ngay pi dùng lại ấu mà đâu mình toàn đe hai chân như ai vô được chưa không mềm đầu tim mũi bà này mềm đầu tim mũi chú mà dùng bà này à bé từ đầu khi mấy cứ pram lực pi cái ta ấy rứ âm gre bộ cho mũi nó phòng bảy ai chồng ngay pi dùng lại ấu mà đâu mình toàn đe bao giờ nó cứ sma nằm lại để khát âm lư rứ pram rứ pram giờ sủng rùa cháo pi rồi nhưng mà ông thì pi mất sma nó buồn chân như bàn nằm lại để khát côn chung nguyên năng rước âm gre bầu bảy nó smart buôn rước bảy để xa tài đấy cho radical chứ như tôi lược ông thằng pi nó cứ chia cả rẻ bà đại thà đấy đặt hạt âm đấy lược chia rẻ bạt đặt hạt chứ như bạn từ chia âm gre cả ta ai đấy radical bát chứ như bạn âm gre bầu bảy anh đấy buôn gre smart đập muối anh đấy bảy lược chia rẻ tranh máu bạn bảy chứ đập muối côn bảy smart nó sai sấp tầm bảy bỏ mà ông thì muối ở à đấy côn bờ liệt chứ như bạn mà chương nghiệp ban âm gre hay lựa chưa phải còn pi tiết bộ của bài âm gre đỏ nắng sai sầm bài vía cứ chia sầm bài ca bi gre và sầm bài ca bi gre và nắng chương như ai thôi ca bài tua đã bán nhưng thôi ca tang tê smile cho mình âm gre của bạn chương tàn niệm đầu đấy nhưng bài tang bài ấy đấy đọc gì ấy bài tua đã giống chương bài tua đã mảnh bảo và nét làm bấy vì smart đọc pi âm gre đỏ mình buôn âm gre đấy hậu âm gre trên như cái ta đấy hậu đỏ buôn trên như cái ta chẳng như bạn hậu âm gre tới sáu âm gre đấy hậu tới bát sáu đọc pi này chẳng như bạn âm gre bầu đọc pi đấy hậu đỏ buôn trên như cái ta sáu âm gre bầu chung với nó đọc pi hậu âm gre bầu đọc pi trên như cái ta tiếp với sáu âm gre đỏ chung với nó buồn chẳng pha quân pi cái ta smart sâu như tì mang cái ta mùi mùi smart sâu cái tì bạn âm gre này âm gre đỏ buồn smart sâu nó mà âm gre smart buồn âm gre smart đỏ đập pì không cả này đi mình ai giàu tới pro âm cứ chưa tầm lại paramet thân được nóng e chẳng ngờ lại ảo với miếng cứ dựa giàu này đại dương giàu cứ miết âm gre smart đang buồn âm gre smart buồn nhưng tuyệt bản âm smart đỏ pì hay là âm smart pì bạn ní cứ chưa tầm lại âm đại dương bản rau khơi nước nông sầm núa này bể bạn đối ní âm smart đỏ pì hay âm smart chỉ mới đang pì bà xem ra làm hát bao dương cứ tới bà mà chọc tại bà này ấy xem ra trùng hợp xem xét những ai chờ thôi ca cái màn xuống nên không bị đau mũi này bà xong một cuốn xong chụp điệp liền.